karena som ស្ថាបត្យកម្មគុំមធារាភិស្ការៈទូប្រអងហើយនឹងជម្រាបសួរប្រិមិត្តជនជាតិទីរដ្ឋវិទ្យាបានបាទហើយនេះខ្ញុំបានមកសិក្សាស្រាវជ្រាវនៅភូមិស្ថានមួយកន្លែងដែលមានផ្ទះរៀបស្បងយុវនាភិស្សាអង់គ្លេសក៏បានជួនខ្ញុំមកដើម្បីថតចែករំលែកជូនមហាជនដែលមានតំណពលជាពីមហា នគរដែលមានក្បែរកណ្ដាលនៅលើក្បែរក្រមក្បែរសុរិនក្បែរនិស្មិតក្បែរទៀងគុកបាទហើយតែខ្ញុំបាទសូមគោរពអញ្ជើញនិងនិមន្តព្រះរាជាស្ដេចទីស្ការៈអង្គប្រធានក្រមនិមន្តនឹងអញ្ជើញទស្សនានៅប្រាសាទបុរាណមួយដែលមានឈ្មោះថាប្រាសាទត្រពាំងឈូកតូចបាទដែលប្រាសាទនេះមានទីកន្លែងស្ថិតនៅភូមិសំរងឃុំលៀងដៃ ស្រុកអង្គរធំខេត្តសិមរាបរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាសាសនាព្រះមហាក្សត្រកាលតែចង់ដឹងថាប្រាសាទត្រពាំងឈូកតូចនេះមានទំហំប៉ុណ្ណាស្ថិតនឹងសិល្បៈអ្វីហើយព្រះរាជាព្រះអង្គណាដែលព្រះអង្គបានត្រាស់បង្គាប់ឲ្យកសាងប្រាសាទនេះដើម្បីគឺថ្វាយចំពោះទេវតាហិណ្ឌូឬថ្វាយយើងនិយមហៅថាព្រហ្មទេវតាឬសាសនាព្រាហ្មណ៍កាលតែព្រះមិត្តចង់ដឹងថាប្រាសាទនេះ មានប្រហមទៅសវិក្លាសវិបិតចនាវិក្លាសសំជិងតាមតាមមកចុះប្រទៅបាទមកពុទ្ធសាសនាកាត់មកបាទព្រះមេត្តាសូមអញ្ជើញទស្សនានៅកសិនទឹកនៃប្រាសាទបាទត្រពាំងឈូកតូច bạn dừng lại một phần tới dừng sinh chương kết thả chi sạch bổ ràn và tâm biệt tới khi chi kết sân tức để bật chung vinh và xa tới bạn và chi là đầy ổ cha nơi khi nâng đàm sát tâm đi đập mùi và nâng phía kết đàm sát đi đập mùi tại phía chán miên bò rô bên có xam sát đất thông mình tên bảo bố bà cho nên xong chạy tôi sẽ làm tỏ tỏ cho tôi khẳng sống và mình ảnh khắc bà và đi chôn và đi phơi chôn bốn បាទនេះគឺជាបំណែកថ្មប្រាសាទបាទបាទសូមគ្រប់អញ្ជើញទស្សនាបន្តបាទប្រាសាទតាពាំងឈូកតូចនេះគឺកសាងអំពីឥដ្ឋបាទបងប្អូនឃើញនេះឥដ្ឋបាទនេះឥដ្ឋបាទឥដ្ឋឯនេះសេសសល់បងប្អូនបានប្រមូលទុកបាទនេះបាទឥដ្ឋបាទប្រាសាទ បាទអូឃើញបំណែកតោច្រើនមែនទែនបាទបាទនេះគឺជាថ្មបាយក្រៀមនៅនៅសេសសល់បាទយើងឃើញបដិមាតោនៅសល់តែកេះសល់ក្បាលហើយនឹងជើងបាទឥឡូវបងប្អូនចាំបងប្អូនអាយុអូក្រងខំឈឺបងនេះអានេះស្អិតមែនបាទនេះបងប្អូននេះ ក្រងបាទបាទនេះគឺជារូបតោដល់តូចច្រឡឹងមួយក្រញ៉ាំបាទមួយក្រញ៉ាំបាទមួយក្រញ៉ាំតមុតស្រួចតែម្ដងបាទបាទខ្ញុំក្រញ៉ាំតនេះគួរឲ្យខ្លាចបាទបាទជាសិង្ហបាទបាទនេះគឺជាប្រាសាទមួយដែលស្ថិតនៅក្នុង បាទសិលបៈក្លៀងដូចគ្នាបាទបងប្អូនដោយសារតែយើងឃើញទំហំនៃផ្ទៃកលាដីហ្នឹងគឺធំសហភាគ្នានឹងប្រាសាទលិចបាទបាទបាទនេះគួរឲ្យអស្ចារ្យបាទបងប្អូនអស្ចារ្យនឹងខ្ញុំតោនេះខ្ញុំជឿគ្រៀងគ្រៀងបាទបងប្អូននេះឡំថដបបាទនេះដាក់សែនបាទបាទបាទប្រាសាទហ្នឹងបើសិនតែក៏មានអង្គុះបំផ្លាញដើម្បីរកទៅសម្បត្តិ ប្រជានិសាលបាទច្រើនគ្នាបាទមកបណ្ដាសាតកាជិកកាយដើម្បីរកសម្បត្តិទៅក៏ខ្ញុំឃើញតែប៉ុណ្ណឹងបាទបាទអញ្ចឹងទៅសូមបងប្អូនទស្សនាបន្តជាមួយខ្ញុំទៅទៀតបាទឥឡូវកំពុងដើរចូលទៅហើយបាទបាទនេះសាតដំអិតបាទបាទប្រាសាទនេះគឺតាមការយើងមើលឃើញបដិមាសាស្ត្ររបស់តោបាទយើងដឹងថា ជាសិល្បៈក្លៀងបាទដែលកសាងនៅក្នុងរាជរបស់ព្រះបាទសូរ្យវរ្ម័នទេវៈទី1នៅដើមសតវត្សរ៍ទី11ដើម្បីឧទ្ទិសថ្វាយទេវសាសនាហិណ្ឌូបាទដល់យើងបំបានឃើញរូបបដិមាសាស្ត្រអ្វីមួយសោះ
dương chấm ắt bài trầm tề sát na tề phần nó đòi mình đăng thảo từ đó phải tiếp Hindu và Vishnu được gọi Iso được gọi bậc trùm ông lời bạn chẳng thế xong chuyện sát na bạn này cứ chia sầm nol bát sát đại nơi sẽ sờ cầm pi bộ nên là xoay động tơ sầm bát chích cực cực cái là bởi động tơ sầm bát sừng kềm mà như khuyên lùng thầm thầm bạn chẳng thế dương ta mà to thế bạn bà ở đây dương mà to tiếp bà ở đây dương khơi bò về này tiếp dương khơi miền bà ô này bà ngoài kia bạn này bà một đấm lên ngoài kia bạn bà ngoài kia bà đây cứ chít mò phu vừa lịch là vừa cà chúc bà này chụp slide bà vừa cà chúc khi đấy có như bạn khởi ật tập bị ật mới dương và đi ật này sẽ sờ và hai ngày khá đấy cứ chỉ nằm ăn lúng và nằm lúng chích trừ và chẳng thế dương cứ khởi tha prasad tập bèn chụp tôi nữa phải hai chỉ miên tập sự bắt chân mình tên bạn chỉ kia chích đôi sau đừng bật lại thấy bạn ổn là chẳng thế này cứ tập tập hiệp nơi tí ní bà xong mình chơi cho xa bằng tó một khẳng này bà xa đấy cứ thật nơi bà xong mình chơi mà đoàn tiếp bà xa đấy cứ thật nơi phùm xâm rõng khung liền đáy sọc hồng cầu thông khát xâm riêng bà tích cả một chiếc bà xa mươi bà bật nàng nấy dương khơi tâm tài bà nắng bà bốn bà tâm tài bà nắng bà chẳng tế có xong xa chạy chú bà bốn bà làm tâm bàn khơi bà xa đấy bà xong chơi cho xa bà sao bản năng và đồng bình mong kiểu ngân ba bài mẹ tự tiên đáp án và này cứ chỉ và tự tập hiệp này tự xa tập tiên chụp tốt và đây là sạch sạch tập bản thân tốt và đòi cột này phong đá tùa lý cứ tập bản và chùa tầm bay tầm tầm nằm bần đá bần đá bay tầm nằm cả sĩ cắm hay nạc quân tới như bộ đăng thả bà sát đi cục bà sát đi nơi quân quân sọc là đại rưỡi ná nhưng trong bộ tân bàn khiến sản mật tế bà đòi xa tè khi ta bạch bẩn khi cầm phong tè chùa rê rê dô mà đoàn một tích đoàn một tích tầm bay thư tầm nằm cả sĩ cắm bà thương tế và xong bọc ôn người ta chú ý thay ra xa và nơi kia chia phước tang bọc đồn ta dương mà để làm sao tục và đồng hạ ọc cha và công như tha mình cua trong bàn tế và nơi sẵn đầy đồn ta để kết không có sang mẫu tục và chẳng thích xong chưa được xong mà thật tiết và nơi kia thua bài kriêm và nơi sẽ xa làm bí ca chích và nhạc chất cháy và đòi và khẳng định một tiết và những khởi miền lạ sơn nam và để thôi kia một mộc phụ phong đá và ta của đáy bạn bắt tàu tập bắt bạn mà tàu bạn đang kia nên là vô tới nào bạn và chẳng tới dừng khởi tập phần nắng và chẳng xong claim là con chụp bộ primit chúng nằm chết và là tay tay tạm bà tốt là nơi video clip bọc chẳng bát chẳng bát ở nơi YouTube channel mua và cầm phút bê ra nâng màu đỏ khám ai bạn xong chung bộ primit chụp tay sẵn năng ó hay chẳng bát chụp sẵn năng ó chan chàng primit nằm bây chẳng miền sẵn phết bây một thọt sắp xa chết lệ bà xong ọc con ọc con nơi ca tạm bà tốt là video clip này bạn.